Kharkutani BDO-ko kam ra·jatangja·china jolni NGO-rang dabianga. Tripura Chief Minister project ge·bongana pangchakani ro·ongko songe donanga. South West Garo Hills a·jao niam pe·gipa chu dokanrangko Deputy Commissioner mikrakatenga. EVM-ni gimin ong·ode all party meeting-o bak ra·genchim. Badiaba badiaba biaprangode manigija wakrangko jilengkua. Congress-ni MLA-rang UDP-o napoba MDA-na gimaani dongjoa ine Kharlukhi agana. Assamo sak 19-ko naljokata. Rimchaksoa sakantikon gitalgipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko talate on·anggen. Gitalgipa koborrangko na·simang salantian A·chik Koboroniko knasona gita man·enga. Koborrangko da·o na·simang rongtalbate knangna gita man·skaigen. North Garo Hills a·jani officer-rangko sorkari maming a·selgrigipin biaprangona kam ra·jatangenga ine Kharkutta jolni dingtang dingtang NGO-rang chong·motan AHAM, Kharkutta Unit, GSU, GIDF, KCDC, BCDC, BCYO, RCDC, RYC, KYO, BCMA, MU aro uandakgipa dingtang dingtang dolrang suk ong·gijaniko parakatenba Kharkutta C&RD Block-ni Development Officer, BDO-ko gipin biapona kam ra·jatangjachina gita re·anggipa Mongolbar salo jinma tom·bimonge dabiangtokaha. AHAM Kharkutta Unit-ni Secretary Racha Momin-ni parakatani gitade, Kharkutta Block-ni BDO PR Marakko gipin biapona kam ra·jatangna gita transfer order-ko re·anggipa June-ni 3 tariko on·ahani gimin, uko gipin biapona kam ra·jatangkujachina aro una on·gipa transfer order-ko ra·pilchina gita NGO-rang jinma tom·bimonge dabiangtokaha. North Garo Hills a·jani Additional Deputy Commissioner PK Boroko gipin biapona kam ra·jatatanikoba NGO-rang raken jegalataha. Aro officer-rangko a·jani namroro silroroanina skatang ra·jatate rojachina sorkario dabiangaha. North Garo Hills a·jani dingtang dingtang officer-rangko maming a·selgribakan transfer ba kam ra·jatgalengani a·selan a·jao sorkarini kamrangko name ka·na man·jaenga ine aditasarangna skangsan Garo Indigenous Development Federation, GIDF dolba parakataha. Aro mikkangchi a·jao songdongenggipa manderangni namgnina kam ka·enggipa officer-rangko skatang transfer ka·jachina gita sorkario dabiangahachim. Indake ong·engon Kharkutta PHC-ko Community Health Center, CHC-ona ra·doatchina aro Kharkuttani SBI branch-o kam ka·anirangko nambatatchina gitaba NGO-rang tom·bimonganio jinma dabiangtokaha. Tripura Chief Minister Biplab Kumar Deb Agartala-o gong crore 18.40-ni songjinmako namdabatani project-rangna Smart City Mission-ni ning·o ge·bonga project-rangna pangchakani ro·ongko songangaha. Tomao aganao Smart City project-rang songjinmani janggi tangani gadangko nambatatgen aro rongtale an·seng baljoke donganina ecological balance-ko tangchaatani bidingo chanchiani ong·enga ine Deb aganaha. Songjinmao donggiparangni gisepo gisikni gita seng·aniko rakkiani namen mongsonggipa ong·a ine ua aganaha. Agartalani dam 20 dingtang dingtang biaprango modern bus stand-ko songaha aro Dismagarh Lake Civil Secretariat sepang atchu ambini Rani Pukur Pokrini Rejuvenation MBB College Dululao donggipa chibolrangko MBB College-ni gadangko tangdoatna ua ge·bonga project-rang miksongenga. Agartalao Smart City dakna ma·mong sorkarini salgipa miksongaoniko a·dok sorkari dakchakako man·enga. Integrated check post-ko rikna, mongsonggipa rama sorokrangko namdabatna, garirango automatic number plate-ko patkapna, songjinmako nitoatna park-rangko songna, chasong gitalni namgnirang baksa bus stand-rangko tarina, ambulance aro gipin garirango GPS-ko patkapna, integrated traffic control system gita bang·a dingtang dingtang namgnirangko dakachi ua miksongani ong·gen ine ua aganaha. Agartalako Smart City dakna nisan ka·asan ong·aigija, indiba songjinmao donggiparangni gisepo gisik seng·anikoba su·songna nangenga. Project-ni kamrangko matchotani ja·mano songjinmao tarigipa nitoanirangko jakkalanide bang·a rakkianide manderang daito ong·gen ine rongtalgipa ba an·senggipa janggi tanganina tangsimgipa songjinmako dakanian project-rangni mongsonggipa nisan ong·a ine Deb agandapaha. South West Garo Hills a·jani Mahendraganj jolo an·tangtangni license-rango dongimin niamrangko pe·ani gimin chu dokan dambongani nokgiparangna South West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner mikrakataniko on·angaha. South West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Ram Kumar Singh-ni uiatani gitade Mahendraganj jolo donggipa Dambonga chu dokanrang re·anggipa June-ni 10 tariko walni 7:30 baji batona kingkingan chu dokanrangko kuliachim. Aro ian ME Act-ni section 29B-ni ning·o donggimin niamrangko pe·ani gita ong·achim. Indake ong·engon ia chu dokan Dambongani nokgiparangko iani bidingo salsnini gisepon aganchakaniko on·china gita ge·etangaha. Aro ia salsnini gisepo talataniko on·na man·jagenchimode donggimin niamrango pangchake chu dokan nokgiparangni kosako nanga gita ja·kurangko de·anggen ine DC mikrakataniko on·angaha. Meghalaya a·doko chu dokanrangko ding·kario pring 10 bajioni attam 7:30 bajiona aro sin·kario pring 10 bajioni attam 7 bajionasan kulina gita somaiko donahachim. Electronic Voting Machine, EVM-ni gimin ong·ode Prime Minister Modi-ni ong·atgipa All Party Meeting-o bak ra·genchim ine Bahujan Samaj Party, BSP Chief Mayawati Budbal salo aganaha. BSP dilgipani matnangani gitade EVM-o manderangni bebe ra·anirang da·o jajenganionasa sokrangaha. Uni talatani gitade Lok Sabha aro Assembly poll-ko apsan somai ong·atna ja·ku de·ani miksongania kangal ong·ani ba ugita dakgipa mamlarangko gualatnasa ong·a. One Nation, One Election ia bilsi Mahatma Gandhi-ni chang 150-gipa atchiani salko maniani aro 2022 bilsi 75-gipa jakgitelani salko maniani man·chape dingtang dingtang mamlarangni bidingo chanchirimna All Party Meeting-ko Modi-ni ong·atna skang Mayawati-ni ia kattarang ong·aha. Mayawati uni statement-o indake aganaha, je dakgipa democracy by-election-ni bidingo neng·nikani ong·na nangja, by-election-ko korosrangni bidingo toe aganna nangja. One Nation, One Election kakketko agangenchimode ian kangal cha·asiani, bosturangni dam bariani, kam gri dongnan nangani aro kajia golmal ong·ani ba ugita dingtang dingtang ding·enggipa mamlarangko dingtangatna joton ka·anisan ong·enga. Ua indakeba aganaha, ballot paper-ni pal electronic voting machine-rangko jakkale election-ko ong·atanian kakketko agangenchimode democracy-na aro a·songni niam bidikna ka·mikkenatani gita ong·aha. Indakgipa ding·enggipa mamlani bidingo chanchirimna tom·aniko ong·atgenchimode tom·anio anga bak ra·genchim ine ua agandapaha. Garo Hills-o mingsa kenbegnigipa Japanese encephalitis sabisi giproroengahani gimin West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Ram Singh adita salrangna skang Tura Municipal Board area-ni ning·o jilenggipa wak aro matchurangko ra·galchina Tura Municipal Board, TMB-ni official-rangko ge·etangachim. DC-ni ge·etaniko man·e TMB-ni manderang Tura songjinmani ning·o wak aro matchurangko jilenggipa dingtang dingtang gittimrangona re·ange wak aro matchurangko sandie bon·atna ba gimatna kamrangko ka·enga ine West Garo Hills a·jani DC parakataha. Indake ong·genchimoba TMB-ni parakatani gitade Tura songjinmani dingtang dingtang gittimrango jilenggipa wak aro matchurangko sandiengon bang·a gittimrangoniko wak aro matchurangko ra·galna man·aha. Aro gittim antini manderang mamung champenga gri an·tangtangni jilenggipa wak aro matchurangko TMB-na pakwatatokaha. Indiba Tura jilani badiaba badiaba gittimrango manderang TMB-ni manderangko gittimo nape wak aro matchurangko sandina gita on·jaha. Ua gittimrango manderang jinma apsan ku·monge wak aro matchurangko manigija jilengkua ine TMB-ni official-rang parakataha. Jinmani namgni ine ia kenbegnigipa Japanese encephalitis sabisiko champengsona gita Tura Municipal Area-ni ning·o jilenggipa wak matchurangko bon·atna ba gimatna TMB kamrangko ka·enga. Uni gisepon badiaba badiaba gittimni manderang TMB-ni manderangko gittimo nape wak aro matchurangko sandina on·jaode chinga police-rangko watatskana nangao ga·akgen ine West Garo Hills a·jani DC parakataha. Indake ong·engon Tura songjinmao songdongenggipa manderang jinmani namgnina kam ka·anio department baksa bakrimchina gita ge·etaniko manderangkoba ua mol·molataha. Ia kamara saksani jangginasan ong·aija indiba sakgipinrangni jangginaba simsaksona nangchongmotenga. Maina ia JE sabisi Garo Hills-o giprorobaengaha ine nikna man·enga. Congress dolni MLA-rang United Democratic Party, UDP dolo napanggenchimoba, Meghalaya Democratic Alliance, MDA-na maming nangchakeani aro gimaani dongjoa ine National People Party NPP-ni State President WR Kaluki paragataha. Darangba chingni nangrimgimin dolko be·atna man·jawa, maina chinga ku·cholsan bilake dongenga ine re·anggipa Budbal salo Kaluki paragataha. Kalukini paragatani gitade UDP-ni dilgipa Donkupar Roy an·tangan saksa kakket dilgipa ong·ani gimin, gipin dolni MLA-rang UDP-o napgenchimoba MDA-oni ong·katjawa. Dr. Donkupar Roy saksa an·tangni kattako rakkigipa mande ong·a. Aro je dolni MLA-rang uni dolo napgenchimoba, ua an·tangan UDP-ni president ong·enga dipete, MDA-na maming nangchakeani dongjawa ine NPP-ni state president paragataha. Ia bilsini Lok Sabha election-o amchepako man·ani ja·man, Meghalaya a·doko Congress dolni MLA-rang gipin dolrango katnapskanaba gnang ine jangbingbanganirangko knasona gita man·ahachim. Iani ja·mano UDP-ni dilgipa Jemino Mawthoh-ba Congress dolni adita MLA-rang UDP dolo napskana gita dolni dilgiparang baksa agangrikaha ine akangatahachim. Mawthohni akangenggipa kattarangni gimin sing·on, ian ong·telna gipasa, maina uamangna maming gipin cholrang dongjaha, aro mamingoba Congress dol bilgriahani gimin, uamang sorkariko rikani cholrang dongjaha ine Kaluki paragataha. Minggipin koborko knangskana, Assam-o sak 19-ko naljokata. Assam Golaghat district-o me·chik saksa bi·sa saksako man·chape gimik sak 19 manderangko hajira kam ka·atgiparangni jakoniko jokataha ine police officer aganaha. Barpathar aro Ghiladhari police station-rang nangrime Amsandina Ghiladhari songoniko sak 19 manderangko naljokataha ine police aganaha. Naljokatako man·gipa manderang songo mande saksa Anundoram Borani noko bang·a kamrangko ka·engachim. Uni noko aro gama su·a a·barango ua manderangko kam ka·atanina Borani kosako mamla segataha. Mija Mongolbaro je mandean naljokatako man·aha, ua mandeni agana kattako man·e sandiaha aro naljokatna man·aha. Da·alsani koborko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela, re·baenggipa gital koborrangko adita somaini ja·man knangskana. Gitalgipa koborrangko man·sona gita channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo.